Alustame Riigikogu täiskogu neljanda istungjärgu 7. töönädala teisipäevast istungit. Kõigepealt on võimalik Riigikogu liikmetel üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Andres Herkel, palun! Aitäh, härra juhataja, austatud rahvaesindajad! Koalitsioonid tulevad ja lähevad, aga erakonnad üldiselt jäävad või vähemalt nende eluiga on pikem ja nagu kunagi ütles üks endine Riigikogu liige ja endine minister, kes nüüdseks on poliitikast lahkunud, toimiv erakond on meie rahvuslik rikkus ja seda tuleb hoida. Ma tean, et Vabaerakonna ettepanekud, mis on puudutanud erakondade rahastamise vähendamist ja kahetooli seaduse tagasikutsumist, on tekitanud partnerites ka pisut tuska ja nõutust, aga uskuge, meie pikaajaline eesmärk on see, et Eesti erakonnasüsteem ja poliitiline süsteem tervikuna toimiks sujuvalt. Õnneks on ka paremaid uudiseid. Äsja raporteeris üks erakondadest Riigikogus sellest, et valimiste võlad on kinni makstud ja tulevikus püütakse vältida olukorda, kus valimiskampaaniat tehakse võlgu. Ma usun, et ka Keskerakond uue juhtimisega korrastab neid asju, mis on vahepeal väga segaseks läinud. Ja meie avastasime erakonna seadusest ühe niisuguse sätte, mis ütleb, et erakondade rahastamise järelvalve komisjon just nagu peab vastutama selle eest ja aitama erakondi hädast välja, kui nad jäävad sügavatesse miinustesse. Meie arvates see ei ole realistlik ja usume, et oleks igati proportsionaalne sanktsioon, kui erakond, mille netovara 2 aastat järjest on olnud miinuses, järgmisel 2 aastal riigieelarvelist toetust ei saa. Tänan erakonna seaduse muudatuse ettepanek. Rohkem eelnõude ja arupärimiste üleandmise soov ei ole. Olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud ühe eelnõu ja juhatus menetleb seda vastavalt kodu- ja töökorra seadusele. Head kolleegid, kohaloleku kontroll, palun! Kohale registreeris ennast 86 Riigikogu liiget, puudub 15. Läheme tänase päevakorra juurde. Täna on päevakorras 4 punkti. Esimene päevakorrapunkt, Eesti Keskerakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele eelnõu 289 OE esimene lugemine. Ja ma palun ettekandjaks Riigikogu liige Mihhail Stalnuhhin. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud kolleegid! Alles eile arutati siin saalis üht arupärimist, mille raames korrati üle kõik, mis on seonduv selle probleemiga, mida üritab lahendada see otsuse eelnõu. See pärast ma ei jakaks pikalt kõike seda kordama. Me oleme mitmel korral siin saalis seda kuulnud sellest, et seoses sellega, et korteri ühistul ei ole võimalik tasuda soojuse eest lülitatakse majad välja. Ma vaid tutvustan seda ettepanekut, mida me teeme Vabariigi valitsusele ja see on järgmine. Lahendada olukord, kus kaas omandi majandamisest tulenevate kulutuste mitte kandmine osade korteri omandi omanike või valdajate poolt põhjustab situatsiooni, kus on kohustusi nõuete kohaselt täitnud isikute soojavarustus ei ole talvisel perioodil tagatud ning nende korteri omandite seisukord halveneb. Mul on olemas ülevaade sellest,
milline on olnud korterimajade võlgnevuste aastate kaupa, selline ülevaade, mis käib küll Ida-Viru kolme ühe oma valitsuse kohta, aga näitab olukorda üsna hästi. On olemas justiitsministeeriumile saadet, justiitsministeeriumist saadud kiri, kus räägitakse sellest, millised meetmed võiksid olla abiks selles olukorras. Ja üks õiguskantsleri kiri, millele on lisatud kolme korteriühistu esimehe kiri, noh, muidugi need korteriühistud asuvad Kohtla-Järvel, kus tema praktiku silmadest, tema vaatest, vaadates selgub, millised võiksid olla need meetmed, kuidas probleemi lahendada. Tähendab, pean lõpuks mainima, et korterid ühistute summaarne võlg võrreldes sellega, mis ta oli aasta tagasi, on vähenenud umbes 8 korda hetkel ja hetkel ei ole seal samas Kohtla-Järvel ühtegi maja välja lülitatud, aga see ei tähenda, et probleem oleks lahendatud. Kui teil on küsimusi seoses sellega, hea meelega vastan. Aitäh! Aitäh, austatud ettekandja! Teile küsimusi ei ole. Ja ma palun kõnepulti ettekandjaks majanduskomisjoni liikme Kalle Pallingu. Austatud juhataja, head kolleegid! Eesti Keskerakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele 289 OE. Arutelu esimene lugemine toimus Riigikogu majanduskomisjonis esmaspäeval 24. oktoobril käesoleval aastal. Otsuseelnõu esitaja Mihhail Stalnuhhin selgitas, et seoses korteriühistute võlgnevustega soojusettevõtetele lülitatakse soojus välja paljudel kortermajadel. Õiguskantsleri sõnul on käesoleval aastal probleemseid circa 100 majapidamist, neist circa 25 asuvad Kohtla-Järvel ja umbes 25 teistes Ida-Virumaa piirkondades. Omaette probleemiks on võlgnevuste tekkimise põhjused peamiselt majanduslikult nõrgemates piirkondades. Vabariigi valitsuse 2016. aasta 25. veebruari istungil otsustatud ettevõtlusminister loob korteriühistute võlgnevuse analüüsimisega tegeleva töörühma vajalike muudatuste tegemiseks. Kahjuks ei ole nimetatud komisjon siiani lahendust pakkunud. Komisjonis toimus ka põgus arutelu sellel teemal. Küsiti sarnase arutelu kohta õiguskomisjonis ja majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi ehitus- ja elamusosakonna juhataja Karin Silman selgitas, et komisjon on koos käinud ametlikult korra ning kahel korral mitteametlikult. Pöördutud on kohalike omavalitsuste liidu, korteriühistute liidu ja probleemsete piirkondade kohalike omavalitsuste poole. Pöördumiste tulemusel on tänaseks soojavarustuseta vaid üks maja, mille puhul on kaalumisel kas minna üle lokaalsele küttesüsteemile või mitte. Seega käesolevaks kütteperioodiks on probleem lahenenud. Samas ei ole välistatud selle kordumine. Töörühma koosoleku otsuse kohaselt tellitakse probleemi lahendamiseks uuring, sealhulgas kriisiplaan. Majanduskommunikatsiooniministeeriumi energeetika osakonna ekspert Rein Vaks lisas täiendavalt, et MKM-i töörühma poolt on istungiks ettevalmistatud ülevaade töörühma tegevusteks. Ta tutvustas seda memo, kus oli ära toodud küttefirma võlgnevuste dünaamika, mille kohaselt võlgnevused tekivad kütteperioodil ja suveperioodil hakatakse neid likvideerima. Ja lisaks tunti huvi, kas töörühm on leidmas ka juriidilisi lahendusi olukordadeks, kus osakorteri omanike jätkuvalt ei maksa soojuse eest ning sooja eest maksmise vastutus langeb korteriühistule. Ja siis vastusena kõlas, et nimetatud probleem ei kao kuhugi, kuid samas on maksejõuetud inimesed hakkanud loobuma korteri omanditest. See tähendab, et riik saab omanikuks ning annab nüüd üle aktsiaselt selle riiginnisvara. Töörühma väljakutseks on muulgas mõelda, kuidas selliste korteriomanditega edasi toimetada. Omanike kohustustega seonduvalt on kavas koostöö justiitsministeeriumiga. Eesmärk saada korralikud maksed ühte meie kokku oleneb paljuski kohalike omavalitsuste rahalisest võimekusest.
Näiteks Valgas on sedalaadi projektid hästi käivitutud, kuna seal on kinnisvara hinnad ilmselt kõrgemad kui Ida-Virumaal. Mihail Stalnuhhin eelnõu algatajana avaldas tunnustust Majanduskommunikatsiooniministeeriumi töörühma tegevusele ning avaldas lootust, et info, mille kohaselt on tänasel päeval soojatavaid üks maja, vastab tõele. Ja antud hetkeks, kui siin saalis seda eelnõu arutatakse, ei ole ka enam seda ühte maja, mis on probleemene, nii et selleks talveks on kohaliku omavalitsuse ja teiste osapoolte koostöös sellele probleemile lahendus leitud ja nii see peaks olema ka tulevikus. Ja nüüd otsused. Otsustati võtta ettepanek täiskogu päevakorda täna, see oli konsensus, ja teha ettepanek viia läbi eelnõu lõpphääletus. Samuti konsensuslik otsus. Aitäh! Aitäh! Austatud ettekandja, teile on ka küsimusi. Valeri Korb, palun. Aitäh! Lugupeetud kolleeg, tahaks küsida, et kas keegi kohaliku omavalitsuste juhtides oli ütleme komisjoni istungil ja kui juba läheb Kohtla-Järve ütleme linnavalitsuses jutt, et miks siis inimesed, kes on eest vedajad ütleme selle volikogus ja linnavalitsuses pole kutsutud komisjoni? Aitäh! Ei olnud. Tõenäoliselt esindas Kohtla-Järve inimeste arvamust eelnõu algataja Mihail Stalnuhhin, kes oli küllaltki informeeritud ja ma arvan, et sellest ei ole põhjus kahelda. Ken-Marti Vaher, palun. Ja aitäh, lugupeetud ettekandja. Algataja viitas siin mitmetele ühistutele ja mitmetele omavalitsustele, kus need probleemid on olemas. Et võibolla sa kordad üle, et millise informatsiooni andis meile majandusministeerium, tuues välja siis oma statistika nende tegelike probleemide kohta Ida-Virumaal. Aitäh. Nii, majanduskomisjonile 24. oktoobril laekunud kokkuvõtte järgi on probleemid järgmistes omavalitsustes. Ahtme, Kohtla-Järve ja Jõhvi. Ja toonase info kohaselt oli välja lülitatud vaid ühes omavalitsuses ja ühes korterelamus ja see asus Ahtmes. Ja nii nagu ma ütlesin, siis tänaseks on ka see probleem leidnud lahenduse. Aitäh! Rohkem küsimusi ei ole. Kas fraktsioonidel ja komisjonide esindajatel on soovavada läbirääkimised? Läbirääkimiste soovi ei ole. Eelnõule muudatusettepanekuid ei esitatud. Juhtivkomisjoni ettepanek on viia läbi eelnõu 289 OE lõpphääletus ja me läheme lõpphääletuse juurde. Head kolleegid,
Kuna eelnõu vajab vastuvõtmiseks Riigikogu koosseisu häälteenamust, siis kohaloleku kontroll. Kohale registreeris ennast 44 Riigikogu liiget, puudub 57. Head kolleegid, panen hääletusele Eesti Keskerakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele eelnõu 289 OE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Eelnõu poolt hääletas 32 Riigikogu liiget, vastu erapooletud ei olnud. Eelnõu ei leidnud toetust ja langeb menetlusest välja. Sellega on meie tänane esimene päevakorrapunkt menetletud. Läheme edasi. Teine päevakorrapunkt, Vabariigi valitsuse algatatud jäätmeseaduse muutmise seaduse eelnõu 257 SE teine lugemine. Ja ma palun ettekandjaks kõnepulti keskkonnakomisjoni esimehe Rainer Vakra. Aitäh, austatud juhataja, head kolleegid. Mul on hea meel teile tutvustada eelnõu 257 SE menetlust juhtivkomisjonis esimese ja teise lugemise vahel. Eelnõu siis algatas Vabariigi valitsus 6. juunil 2016. Esimene lugemine toimus 29. septembril aastal 2016. Muudatusettepanekute esitamise tähtajaks oli 11. oktoober aastal 2016. Riigikogu liikmed, fraktsioonid ja teised komisjonid eelnõule muudatusettepanekud ei esitanud. Keskkonnakomisjon otsustas aga esitada eelnõule 10 komisjonipoolset muudatusettepanekut. Keskkonnakomisjon arutas eelnõu teise lugemise ettevalmistamisel kahel istungil antud eelnõu. Komisjoni 24. oktoobri istungist võtsid osa Keskkonnaministeerium, Eesti Maaomavalitsuste Liidu, Eesti Linnade Liidu ja Tallinna Keskkonnaameti esindajad. Istungil toimunud arutelu käigus esitasid osalejad oma seisukohad eelnõu kohta, mis olid eelnõu toetavad. Lisaks edastasid osalejad komisjoni liikmetele ettepanekud võimalike komisjonipoolsete muudatusettepanekute vormistamiseks. 7. novembri istungil võttis osa ka keskkonnakomisjoni arutust keskkonnaministeeriumi esindaja, kelle ettepanekul tehti ka eelnõus mõningaid parandusi jõustumisaegades. Kõige olulisem muudatus nendest 10 muudatusettepanekust, mida keskkonnakomisjon tegi, oli see, mis kannab pealkirja number 5, ehk muudatusettepanek number 5. Me teame, et jäätmeseaduse paragraaf 67 lõige 5 kohaselt tuleb kohalikel omavalitsustel määrata veopiirkonnad arvestusega, et piirkonna minimaalne suurus tagab jäätmeveoki täitumise ühe kogumispiirkonna ja piirkonna elanike arv ei tohi üldjuhul olla suurem kui 30 000. Seetõttu on näiteks suuremates linnades Tallinnas 13, Tartus 4, Narvas 3 ja Pärnus 2 veopiirkonda. Kui eelnõu esialgne versioon nägi ette seda, et kui kas või ühes VO piirkonnas ei ole korraldatud olmejäätmete vedu rakendatud, jääb omavalitsus rahast ilma, siis koostöös Linnade Liidu ja Maaomavalitsuste Liidu ja Tallinna linnaga tegi komisjon vastava punktilise ettepaneku, mis siis lühidalt näeb välja selline. Kui kohalik omavalitsuse üksuse territoorium on käesoleva seaduse paragraaf 67 lõike 5 kohaselt jagatud mitmeks veopiirkonnaks, siis koheldakse käesoleva paragraafi lõige 4 punktis 2 sätestatud tingus iga veopiirkonnahte eraldi ning antakse toetus proportsionaalselt geograafilise aadressiobjektide arvule, mille osas on tingimused täidetud. Ühtlasi tegi komisjon ka menetluslikud otsused ja ettepanekud. Komisjon otsustas oma 24. oktoobri istungil esitada eelnõu teiseks lugemiseks Riigikogu täiskogu päevakorda ja teha ettepanek teine lugemine lõpetada. Aitäh!
Aitäh, austatud ettekandja. Teil on ka küsimusi. Dmitri Dmitriev, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, hea ettekandja. Eesti Linnade Liit on kirjutanud oma seisukohas, et peavad väga oluliseks kohalike omavalitsuste jäätmehooldusega seotud kohustuste katteks uue rahastamismudeli kehtestamist. Samas nad leiavad, et praeguse sõnastuse alusel tekib küsimus, kas toetust võidakse ka üldse mitte ette näha, kui otsustatakse, et riigieelarves võimalusi ikkagi ei ole. Ja see selgub alles konkreetse aasta riigieelarve vastuvõtmisel, et kas teie leia, et omavalitsused vajaksid siiski natuke suuremat kindlust selle toetuse osas? Aitäh! Aitäh! Tõepoolest, see on väga suur samm edasi jäätme korralduses, et omavalitsuste ja jäätme arendustegevuse rahastus muutub. Sellel aastal on ette nähtud 2,2 miljonit eurot selleks. Jah, Linnade Liit tegi kaks ettepanekut, milles ühele siis juhtis tähelepanu tõepoolest, et antult eelnõu on vastavalt riigieelarve võimalustele. Ka komissionis juhtisime Linnade Liidu ja omavalitsuste liidu tähelepanu sellele, et tuleb pingutada ja teha tööd selle nimel, et see number oleks järgmine kord suurem, et järgmisel aastal see number kasvaks ja see kindlasti oleneb sellest saalist, kus me täna oleme riigikogus, nii et vastus tõepoolest. Kui vaatame seadust, võib olla nii, et see number võib olla ületuleval aastal nii 1 kui 5 miljonit, aga eks kogu riigieelarve lõppkokkuvõttes paneb ju kokku riigikogu, nii et ma arvan, et siin on neid inimesi, kes mõistavad omavalitsuse muret. Aitäh. Andre Sepp, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, hea ettekandja. Nimetasid, et veopiirkond saab olema määratletud siis selle nii-öelda automahutavusega. Küsimus, kas see veopiirkond võib olla ka piiriülene, juhul kui tõesti ebaloogiline tekib väiksemates omavalitsus teha nii suur veopiirkond, et lihtsalt auto ühes omavalitsuses saaks nii-öelda täidetud. Kas see võib olla ka piiriülene ja kas see mõjutab kuidagi rahastamist? Aitäh. Aitäh. Võib küll olla üle piiriülene, kuigi antud eelnõu konkreetselt veopiirkonna suurust ja selle toimimist ei mõjuta. Aga tulenevalt jäätmiseadusse võib küll nii olla. Antud eelnõu puudutab konkreetselt rahastamist ja seda, mis moodi kohalike omavalitsustele jäätmekorralduseks rahakatakse jagama. Ja see eelnõu põhimõte on see, et lähtuvalt siis adressaadist ehk registreeritud majapidamise kohta kindel number. Täna see on peaaegu 2 eurot. Kui seda numbrit üle vaadata, siis vastavalt sellele ka omavalitsuste rahakotis jäätmekäitluseks saadav raha suureneb. Aitäh! Aitäh! Rohkem küsimusi teile ei ole. Aitäh. Kas kolleegidel on soov avada läbirääkimised? Läbirääkimiste soovi ei ole. Eelnõule on esitatud 10 muudatusettepanekut ja me vaatame need muudatusettepanekud üheskoos läbi. Esimene muudatusettepanek. Mille on esitanud keskkonnakomisjon, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Teine muudatusettepanek, samuti keskkonnakomisjoni esitatud, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Kolmas muudatusettepanek, keskkonnakomisjoni esitatud, juhtivkomisjon arvestada täielikult. Neljas muudatusettepanek, keskkonnakomisjoni esitatud, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Viies muudatusettepanek, keskkonnakomisjoni esitatud, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Kuues muudatusettepanek, keskkonnakomisjoni esitatud, juhtivkomisjon arvestada täielikult. Seitsmes muudatusettepanek, keskkonnakomisjoni esitatud, arvestada täielikult, juhtivkomisjoni seisukoht. Kaheksas muudatusettepanek, keskkonnakomisjoni esitatud, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Üheksas muudatusettepanek esitatud samuti keskkonnakomisjoni poolt, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Ja kümnes muudatusettepanek esitatud keskkonnakomisjoni poolt, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Oleme muudatusettepanekud läbi vaadanud. Juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 257 teine lugemine lõpetada ja sellega on teine lugemine lõpetatud. Läheme edasi. Tänane kolmas päevakorrapunkt. Vabariigi valitsus algatatud päästeseaduse ning politsei- ja piirivalveseaduse muutmise seaduse eelnõu 309 esimene lugemine ja ma palun ettekandjaks siseminister Hanno Pevkur. Aitäh, austatud juhataja, head Riigikogu liikmed, teen täna kiiresti lühidalt.
ettepanek teie ees on luua hädaabi teadete menetlemise andmekogu, et viia nii politsei, piirivalve kui kiirabi ja päästesündmuste menetlemised kõik ühte kokku ja anda see vastutushäire keskusele. Aitäh! Aitäh väga sisuka ja ülevaatliku ettekande eest. Küsimusi ei ole kolleegidel. Ja nüüd ma palun ettekandjaks õiguskomisjoni aseesimehe Uno Kaskpeiti. Härra eesistuja, lugupeetud kolleegid. Komisjon arutas eelnõu käesoleva aasta 24. oktoobri istungil. Siseministeeriumi teabeseire osakonna juhataja Rene Perting tutvustas eelnõu sisu ja eesmärke. Ta selgitas, et kehtiva päästeseaduse alusel on asutatud päästeameti ja häirekeskuse ülesannete täitmiseks üks andmekogu, mille vastutav töötleja on päästeamet ning volitatud töötleja häirekeskus. Häirekeskus menetleb praegusel hetkel nii pääste, kiirabi ja politsei hädaabi teateid. Seetõttu kogutakse andmeid, mis ei piirdu üksnes päästeasutuste ülesannete täitmisega. Päästeamet ei saa volitada hädaabi teate menetlemise andmestikus andmete töötlemist edasi, kuna tegemist ei ole päästeameti nimel tegutsemisega kiirabi ja politsei hädaabi teated. Seega luuakse senise päästeinfosüsteemi asemel kaks eraldi andmekogu ning ajakohastatakse päästeseaduses sätestatud andmekogu regulatsiooni tervikuna, et see oleks piisavalt paindlik ja asjakohane. Samuti luuakse eelnõu kohaselt õiguslik alus kõigi hädaabi numbrite 112 saabunud hädaabi teadete täielikuks menetlemiseks ühtses infotehnoloogilises keskkonnas. Tavakodaniku jaoks ei muutu mitte midagi. Komisjonis tunti huvi, kuidas on lugu esimes inimeste kohta käivate isikuandmete töötlemise ja säilitamisega, mis on saadud hädaabi teadete vastuvõtmisel ja registreerimisel. Rene Perting sõnas, et selle andmekogu juures on silmas peetud, et andmeid kogutakse nii vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik. Samuti on läbiräägitud andmete säilitamise tähtajad, ehk häirekeskuse andmekogus säilitatakse andmeid 2 aastat, peale mida muudetakse andmeid nii, et isikuandmed ei ole enam tuvastatavad. Komisjoni ettepanek on eelnõu esimene lugemine lõpetada konsensusega, teha ettepanek määrata muudatusettepanekute tähtajaks tavapärasest lühem tähtajaks, see on 11. november käesoleva aasta kell 16:00 konsensus. Ja kuna eelnõu peaks olema seadusena vastu võetud veel sel aastal ja jõustuma 1. jaanuaril 2017, siis sellest tulenes ka komisjoni otsus muudatusettepanekute tähtaja osas. Aitäh! Aitäh! Ja ettekandja, teile küsimusi ei ole. Kas kolleegidel on soov avada läbirääkimised? Läbirääkimiste soovi ei ole. Juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 309 esimene lugemine lõpetada ja määran eelnõule 309 muudatusettepanekute esitamise tähtajaks käesoleva aasta 11. novembri kell 16:00. Head kolleegid, sellega on tänane kolmas päevakorrapunkt menetletud ja läheme edasi. Neljas päevakorrapunkt, Eesti Keskerakonna fraktsiooni algatatud alkoholiseaduse ja reklaamiseaduse muutmise seaduse eelnõu 265 esimene lugemine ja ma palun ettekandjaks kõnepulti Riigikogu liige Andrei Novikov. Juhataja vaheaeg 5 minutit.
Head kolleegid, juhataja võetud vaheaeg on lõppenud ja me läheme päevakorraga edasi. Eesti Keskerakonna fraktsiooni algatatud alkoholiseaduse ja reklaamiseaduse muutmise seaduse eelnõu 265 esimene lugemine. Ja ma palun ettekandjaks Riigikogu liige Andrei Novikov. Aitäh, austatud eesistuja, head kolleegid. Vabandan, et olite sunnitud ootama. Teie ees on alkoholi ja reklaamiseaduse muutmise seadus. Käesoleva eelnõu ajendiks oli valitsuse pikk otsustamatus, mis on tänaseks päädimus ka valitsuse laiali minekuga. Kindlasti on kõik selle seadusega juba tuttavad, sest selle ümber kõnelemist on olnud piisavalt ja kokkuvõtteks on saavutatud piisav ühiskonna tähelepanu. Seaduseelnõu on välja töötanud Sotsiaalministeerium ning see põhineb 2014. aasta alkoholipoliitika rohelisel raamatul hoolimata. Seaduseelnõu olulisusest ja valitsuse lubadustesse kohe-kohe vastu võtta on eelnõu jäänud toppama valitsuse kooskõlastuse ringile juba 2015. aastast. Vahepealsel ajal on Riigikogu saalis hääletatud maha mitmeid Keskerakonnas poolt välja töötatud sama valdkonna seaduseelnõu põhjendusel, et kohe-kohe saabub seaduseelnõu valitsuse poolt, mis lahendab kõik probleemid ühes seaduses korraga. Parimaks näiteks oli üleliigilise alkoholi müügi keelami tanklavauplustest, millega tuli Keskerakonna fraktsioon välja mullu sügisel. Valitsuse seisukoht oli toona, et kuna Sotsiaalministeerium poolt välja töötatud kooskõlastamiseks esitatud alkoholiseadus juba sisaldab vastavat punkti ja lisaks veel teisi meetmeid pole opositsiooni eelnõu mõtet toetada. Vältimaks tekkinud ummikseisu esitas Riigikogu Keskerakonna fraktsioon menetlusse valitsuse enda alkoholiseaduse ja reklaamiseaduse muutmise eelnõu, mida valitsus ei ole suutnud kooskõlastada juba enam kui pool aastat. See on harukordne juhus, kus opositsioon toetab koalitsiooni eelnõud mitte ei tee seda maha ega käitu pikalt valitsenud poliitkultuuri stiilis, kus vale inimene ei tohi õiget asja ajada. Seda me teeme karjuval põhjusel. Valitsus on juba pikemat aega töövõimetu ning otsustamatuse taga kannatavad valdkonnad, mis on ühiskonnas tõesti olulised ja vajavad lahendust juba täna. Tervise Arengu Instituudi hinnangul suri mullu umbes 500 inimest alkoholi otsesesse ja teine umbes 500 alkoholi kaudse mõju tagajärjel. Aastas kokku oli 15 000 surma ja nendest tervelt 1000 olid alkoholi põhjustatud. See peaks olema selge signaal riigijuhtidele, et alkoholipoliitika vajab korrigeerimist ja seda kiiresti. Joomine pole joo ja isiklik asi, paha tihti mõjutab see ka tema perekonda läbi koduvägivalla ühiskonda, läbi kuritegevuse ning liiklust läbi liikluskultuuri. Just nende probleemide vältimiseks on vaja kasutusele võtta nii ennetavaid kui ka probleemi leevendavaid parandavaid meetmeid. Siin on riigi roll astuda kindlaid samme, et oma kodanike kaitsta. Selle mõtte kokkuvõtte on see, et tegelikult mõjutab alkoholi liiktarbimine Eestis kõiki inimesi, olgu see siis läbi liikluse, kuritegevuse või veelgi laiemalt koduvägivalla. Tegeldes probleemi tuumaga, saame aidata ka neid ümbritsevaid inimesi. Vältimaks tupikseisu peab Riigikogu saatma selge signaali, et edasi nii ei saa ning täidesaatev võim peab võtma aru pähe või lihtsalt tulema eest ära. Meie riigis on kahjuks ununenud, et Riigikogu pole lihtsalt organ, mis kinnitab valitsuse otsuseid. Riigikogu on võimeline ka iseseisvalt looma seadusandlust ning kujundama õigusruumi. Käesolev eelnõu pole kindlasti ideaalne. Siin on nii õiged arenguid kui ka diskussiooni ja kaalumist vajavaid aspekte. Õige on suund vähendada alkoholi kättesaadavust, paigaldades selle eraldi teistest kaupadest või andes omavalitsustele suuremad võimalused alkohoolsete jookide kauplemise ajaliste piirangute seadmisel. Samas on ka keerulisemaid kohti, mis seonduvad näiteks kontrolltehingu regulatsiooniga või alkoholireklaami keelamisega. Samas usun, et need probleemid on ületatavad ning lugemiste vahelisel ajal ka vajadusel täpsustatavad. Sellegi poolest tuleb tunnistada, et eelnõu suund on oma tervikuks õige ning aitab saavutada rahva tervise kaitse eesmärki. Aitäh! Aitäh, austatud ettekandja, teile on ka küsimusi. Krista Aru, palun! Härra juhataja, austatud ettekandja, käesoleva eelnõu jätis kooskõlastamata majandus- ja kommunikatsiooniministeerium. Mis oli sellel põhjuseks ja millised olid nende ettepanekud või soovid? Aitäh. Käesoleva eelnõule ei ole valitsus esitanud ühtegi oma seisukohta. Aitäh. Siim Kiisler, palun. Aitäh, auväärt ettekandja.
Siin on üks huvitav säte selles eelnõus, et alkoholi ei tohiks müüa tankla territooriumil tegutsevas jaekaubandus või toitlustusettevõttes. Et mis seal vahet on, kas tegemist on tankla territooriumiga või ma ei tea, jalgrattalaenutuse territooriumiga või autoteeninduse territooriumiga või midagi muud taolist? Millest selline kummaline ettepanek? Ma olen nõudus, et tankla territoorium tegelikult siin suhteliselt keeruliselt määratleta selle eelnõu kontekstis. Ja see oli ka üks valitsuse eelnõu puudusi, mille tõttu see ka valitsuse eelnõuna seisis. Ma usun, et lugemiste vahelise ajal on seda asja võimalik ka täpsutada. Aitäh. Urve Tiidus, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud ettekandja. Palun, kas te natukene täpsustaksite seda, et mis moodi siis nüüd selle eelnõu järgi võib ostja vanust kindlaks teha uut moodi? Siin on nagu öeldud, et täpsustatakse neid regulatsioone, kes alkoholi läheb ostma. Ma arvan, et te mõtlete siin kontrolltehingut. Kontrolltehingu puhul on tõesti siin seadusandja eesmärk siin eelnõu eesmärk see, et saaks inimese vanust paremini kindlaks teha, nimelt täna on see suhteliselt raskendatud, samas ka kontrolltehingu regulatsioonis eneses, mis on eelnõus, on rida puudusi, näiteks kas või see, et kontrolltehingut peaks sooritama saama ametnik. Kui me ametliku määratlust vaatame, siis see on ATS-i järgi 18 plus vana inimene, ehk siis sisuliselt ta juba täna saaks alkoholi osta või ka seda, et näiteks kontrolltehingu puhul on tegu sisuliselt väärteo uurimisega ja kui me vaatame õigusdogmaatikat, siis väärteo puhul kontrolltehing, mis on sisuliselt oma regulatsioonilt siin sarnane matkimisega, väärteo puhul matkimist ei ole eriti lubatud teha. Nii et siin on terve rida puuduseid. Aitäh. Aitäh, austatud ettekandja, teile rohkem küsimusi ei ole. Ja ma palun nüüd kõnepulti ettekandjaks majanduskomisjoni esimehe Toomas Kivimägi. Väga lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid. Riigikogu majanduskomisjon arutas alkoholiseaduse ja reklaamiseaduse muutmise seaduse eelnõu oma komisjoni istungil 17. oktoobril käesoleval aastal. Komisjoni istungile oli kutsutud ka eelnõu algataja esindajana Andrei Novikov, kes väga põgusalt komisjoni istungil tutvustas seda eelnõud ja selgitas ka tegelikult selle eelnõu algatamise sisulist eesmärki. Komisjoni istungil otsustati selle eelnõu sisulist arutelu mitte avada. Ja seda kahel põhjusel esiteks seetõttu, et antud eelnõu on identne Vabariigi valitsuse menetluses oleva sotsiaalministeeriumi poolt algatatud eelnõuga. Ka tegelikult see on üsna selline pretsedenditu juhtum, mis võib-olla kirjandusmaailmas sattuks suure kriitikalla, kui keegi on nii-öelda kopeerinud kellegi teksti ja selle enda nimel avaldanud. Antud juhul seda eelnõu algatajad on teinud. Tegemist on üks üheselt Vabariigi valitsuse menetluses oleva eelnõu ümber kirjutamisega ja algatajad poolt enda nimel esitamisega. Ja teine põhjus, miks seda sisulist arutelu ei avatud, ka siin ma pean siiski tegema olulise täpsustuse, et hea kolleeg Andrei vihjas, et Vabariigi valitsus pole selle kohta midagi öelnud, tegelikult on, nimelt on Vabariigi valitsuse seisukoht käesoleva aasta 18. augustist, kus küll jah, Vabariigi valitsus loobub arvamuse andmisest käesolevale eelnõule ja seda tegelikult juba minu poolt viidatud põhjusel, et kuna sotsiaalministeeriumi koostatud seaduse eelnõu suhtes ei ole Vabariigi valitsus veel lõpliku seisukohta kujundanud ning ministeeriumide märkuste arutamine on veel pooleli. Et see on tegelikult ka teine põhjus, kuna meil selleks hetkeks, kui see eelnõu oli arutusel majanduskomisjoni istungil,
puudus Vabariigi Valitsuse sisuline seisukoht, kuna see teema oli alles arutelul pooleli. Ja kolmas on loomulikult see, millele eelnõu algataja esindajaga vihjas, mis põhistab samuti selle mitte sisulist arutelu komisjoni istugil, on asjaolu, et mida Andrei Novikov ka komisjoni istungil rõhutas, et selle eelnõu algatamise ikkagi üks eesmärk on see, et Vabariigi Valitsus kiiremini nii-öelda selle eelnõu menetlemisega tegeleks ja jõuaks kokkuleppeni. Ja sellest tulenevalt siis majanduskomisjoni istungil tehti järgmised menetluslikud otsused, et esiteks võtta antud eelnõu täiskogu päevakorda 8. novembril käesoleval aastal, otsus oli konsensuslik, teiseks teha esimene lugemine lõpetada, otsus oli samuti konsensuslik ja kolmandaks teha ettepanek määrata muudatusettepanekute tähtajaks 5. detsember 2016 kell 17.00. Ka see otsus oli konsensuslik. Tänan. Aitäh, austatud ettekandja, teile on ka küsimusi. Andrei Novikov, palun. Aitäh, austatud juhataja, lugupeetud ettekandja. Te mainisite, et siin on selgusetu, kes on selle eelnõu autor. Kas selles eelnõus on sõna selgelt öeldud, et kes on selle autor, et see on Sotsiaalministeerium või mitte? Aitäh küsimuse eest. Ma arvan, et selle autoruse tuvastamine ei ole kõige keerulisem lugu, kui võtta nii-öelda ette Sotsiaalministeeriumi poolt koostatud analoogne eelnõu, siis see on üks üheselt langeb kokku selle eelnõuga, mille antud eelnõu algatajad on esitanud ja ma lähtun ikkagi eeldusest, et Sotsiaalministeerium tegi selle eelnõu enne, kui teie selle tegite, mitte vastupidi, nii et selles mõttes ikkagi see autorsus kuulub antud hetkel Sotsiaalministeeriumile, mitte eelnõu algatajatele. Aitäh. Aadu Must, palun. Andrei Novikov ei saanud vastust küsimusele, kas eelnõus endas on selgelt öeldud, et autor on Sotsiaalministeerium. Siis ma küsin seda uuesti. Aitäh. Kahjuks ei ole öeldud. Minu arvates oleks isegi korrektne seda nagu öelda tegelikult eelnõus endas, nii öelda, et on tegemist Sotsiaalministeerium poolt algatatud eelnõuga. Siis oleks üks üheselt arusaada vent, olles korrektne ja täpne, siis majanduskomisjoni istungil eelnõu algata esindaja Andrei Novikov sellele ka viitas. Nii et selles mõttes komisjoni jaoks ei olnud istungil see selgusetu. Aitäh. Kalle Palling, palun. Ja aitäh, austatud ettekandja. Et kui ma nüüd ajaloos proovin meenutada, siis vist paar päeva tagasi ütles ka Kadri Simson, et nad läksid sotsiaaldemokraatidele appi selle eelnõu esitamisega. Ja tõesti komisjonis ühtegi arutelu ei olnud, et kas on põhjust arvata, et tegelikult peeti neid läbirääkimisi juba toona, et oli kokku lepitud sisuliselt selles tulevikus, kus me praegu oleme. Ja seetõttu nõustuti nii ühehäälselt siis seda eelnõu toetama. Aitäh, hea kolleeg, et ma arvan küll, et alustada nii-öelda uue koalitsiooni kokkupanemist valega, et just nagu nii-öelda veel eile hommikul keegi ei teadnud, millega see päev õhtul lõpeb, et see on tõepoolest nagu minu arvates väga halb algus uuele koalitsioonile ja noh, ilmselgelt nii-öelda need sisulised läbirääkimised on toimunud oluliselt varem, nii et minu arvates küll ei ole korrektne nagu Eesti rahvastega ega valijad petta, kui see soovija tahe on kellegagi teisega nii-öelda ühte eita, siis ei saa seda kellegi ette eita, aga nii-öelda alustada seda nagu valega, et just nagu nii-öelda äkki hommikul tuli mõte ja õhtuks sai koalitsioon kokku, et see ei ole kindlasti pädev ja teisest küljest ka antud eelnõu kontekstis loomulikult nii-öelda ilmselt see koostöö saab edaspidi olema ja eks see eelnõu mingil kujul saab ka vastu võetud, aga lihtsalt lisarepliigina, et ma ei eita kindlasti nii-öelda seda eesmärki, et alkoholi kättesaadust piirata, aga ainult ühe sisulise repliigi ikkagi ütlen, ilmselgelt on oluline ka selline majanduslik mõõde ja kas need piirangud on proportsionaalsed saavutatavate eesmärkidega ja kas need on sellised majanduslikult igati mõistetavad ja loogilised, sellepärast olema tegelikult üsna murelik ja nii-öelda veel murelikum vaadates nii-öelda uue koalitsiooni poole, et selline tasakaalustav element, mis parempoolsed erakondade näol on olnud, siis täna ei ole kahjuks lootagi enam IRL-ile selle poole pealt, nii et ma kardan, et ettevõtjate jaoks ilmselgelt on üsna suur risk, et see saab olema väga suure majandusliku koormusega. Aitäh. Kalle Palling, palun. Lihtsalt protokolli huvides, et kas te võiksite korrata üle, et millisel kuupäeval see komisjoni arutelu toimus ja millised siis uus erakond Isamaa liikmed osalesid sellel komisjoni istungil, et ka need Isamaa Respublika Liidu liikmed üle Eesti saaksid aru tegelikult, mis ajast alates on need läbirääkimised ja see konsensus vasakpoolse koalitsiooni kokkupanemiseks tegelikult juba saavutatud? Aitäh!
pean oluliseks täpsustada, et uus erakond Isamaa liikmed ei osalenud sellel koosolekul, küll osalesid Isamaa Respublika Liidu liikmed sellel koosolekul, aga see koosolek iseenesest toimus tõepoolest 17. oktoobril käesoleval aastal. Aitäh! Aitäh, kolleegid, väga hariva mõttevahetuse eest, aga rohkem küsimusi ei ole. Kas kolleegidel on soov avada läbirääkimised? Läbirääkimiste soovi ei ole. Juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 265 SE esimene lugemine lõpetada. Esimene lugemine on lõpetatud ja määran eelnõule 265 SE muudatusettepanekute esitamise tähtajaks käesoleva aasta 5. detsembri kell 17.00. Head kolleegid, sellega on tänane päevakord läbitud ja istung lõppenud. Aitäh teile!